Iti kada ito yung pinang celebrar tayo, iti panakayanak ni Apo Jesus. Inted man ni Apo Diyos, ti pudpudno nga ayat, iti lubong. Tani Apo Jesus, imay dito'y iyan tayo, tapno makipaglililangan kada kayo, gapo iti ayat ni Apo Diyos. Ket kada ito nga celebrar tayo, iti panakayanak na, ti kumarigalo tayo kini Apo Jesus, kini Apo Diyos, ket iso kumamit ti ayat iti pada tayo nga tao. Addan tayo iti puso nga agaramid iti nasayaat, puso nga agaramid ken agserbi kadagiti umili, ken puso nga agpaay as simbolo iti panagayat ken Apo Diyos ken iti amin nga umili. Kada kayo nga kakailyak diti Solsona, ti pamilya Quitoras, dagiti miyembro ti timpuyog, umay abrasa kada kay Apo iti ayat nga gapo kada kami ngayon tidmit laing na Apo Diyos, tasapay kuma kadag ito'y nga aldaw ken iti pasungsungad nga aldaw agi inayat tayo kuma halaing nga tatta nga Paskwa no dikit di iti inaldaw-aldaw ngayon tayo panagbiag. Narod, awisik man amin nga umili iti Solsona nga iti tayo pinang celebrar iti Paskwa ken iti barutawen. Adda kumakadatay Apo iti nasayaat nga managpuspuso nga agserbi ken tumulong kadagitay awanan. Ta isuda Apo iti dapat nga maserbyan, maikan iti kustong atensyon. Hintay ko mga rod, ited kadakwada ti atensyon ken ipaetay met kadakwada ti dakdakilpay nga serbisyo tapno iti kasta kada ito nga Paskwa mapildamet ti esensya iti panagduras iti panagbiagda. Again, Merry Christmas to all Solsonians and wishing you a prosperous New Year. Welcome 2019 and agbiag ti Solsona, agbiag ti Timpuyog, agbiag ni Apo Quitoras. Ni Abogado Mar Quitoras, agserbi ken agpay kada kayo. Apo nga umili ti Solsona. Thank you.